Parlons Corse. Cette chanson n'est qu'une satire humoristique qui s'adresse à celui qui rentre du continent et qui, dans son village, ne peut se débarrasser de l'habitude qu'il a de parler français. Parlons Corse dans notre maison. Demain, nous risquons d'en avoir très envie. Discorsi in francese, a tempo sbarca da un paese, hai senza pensare al mare, non conosce dire la quale, è come l'acqua disurgente, che corre in alto scuri ardente, la lingua che l'hanno lasciato, quelli con nano spaesato. Faremo corso in casa nostra, siamo abbastanza primi ora. Faremo corso in casa nostra, domani ci potremo allora. Les chansons des frères Vincenti ont peut-être cristallisé à leur façon une manière de dire la blessure corse et puis aussi de nous interroger quelque part. La plupart de ces chansons sont aujourd'hui gravé dans la mémoire collective de tout un peuple. A olio sempre della minga, la nostra piazza che raiga, quando si giunte come stai. Dans une bibliothèque, en règle générale, même chez les chanteurs, il y a des bouquins de plus ou moins grande importance. Et puis il y a des grands livres auxquels on se réfère de temps à autre. Et pour moi, ils sont un des grands livres. Si ce n'est le grand livre. Pour eux, quand même, depuis 40 ans, on redonnait une nouvelle image de la Corse et on donnait aussi aux jeunes l'envie de chanter la Corse telle qu'elle est. Les chansons des frères Vincenti, au niveau de la poésie, sont vraiment quelque chose de très intime, de très profond dans ce qui caractérise notre âme. Ils font beaucoup de chansons qui partent du cœur. On les ressent automatiquement, on ne peut pas rester insensible. On chante les frères Vincenti comme on chanterait Brassens ou Brel. Des mots simples, des mots qui parlent au cœur et qui reviennent inlassablement sur les lèvres. Je dirais, des mots qui, pour ainsi dire, n'auraient même peut-être pas besoin d'être chantés. Porti lì 270 anni come fiori castagni, Tragulino. Tragulino. Grand-père, si tu pouvais m'entendre, c'est de toi qu'il s'agit dans cette chanson. Toi, ou Tragulino. Le marchand ambulant, ainsi fut ta vie ambulante, toujours à la rencontre de lieux et d'aventures que tu as su graver dans nos mémoires d'enfant, le soir à la veillée, il y a bien longtemps. Et cependant, déjà, devant nos yeux émerveillés, passait une légende. E tant'anni come fiori di castagno Tragulino e sotto l'odo capino ai lotti d'un sedino Tragulino
solo una doarba bianca, dice che ha dovuto stanca, dragolino, dragolino. Di punta lo do portino, scantate lo garettino, dragolino. Quello che ha fatto a Taglia, da Valagna a Morosaglia, dragolino. Quando tu vendi all'olio, a ognuno anche per un soldo, dragolino, dragolino. Per gli oggi in certi paesi, chi stanno come appesi, dragolino. Cunava in cola da mola, tirando la beavona, dragolino. E qua su parecchia gente, sa fa cavano contente, dragolino, dragolino. Scala di Santa Regina, di nottata o in marina, dragolino. La invilia da 30 anni, più attento vedo a farmi, dragolino. Dite di genera qua, tunte mia di impurrare, dragolino, dragolino. Hai anche un certo ricordo d'un bandito di un mio morbo, dragolino. Chi pigliato di sospetto t'ha messo fucile al petto, dragolino. Ma mandi terra onore e t'hai lasciato di scorre, dragolino, dragolino. Per da capa lo friscone, hai vato casa e fogone, dragolino. Ma quando lo pigli e forza, uso l'anghia la tua porta, dragolino. Spargio due giubilone, sotto a calchi muraione, dragolino, dragolino. Partarista un viaggio, ma direste poco viado, dragolino, dragolino. L'époque des frères Vincenti représentait ce que moi, j'affectionnais le plus, puisque dans notre langue que je défends moi, aujourd'hui et que nous sommes nombreux à défendre, ils représentaient eux au Barlado, à Barlada Valanina. Donc c'est la langue de ma maison. Ispartimenti, le partage dans l'héritage. Quelle que soit la part que chacun reçoit en héritage, lors du partage du patrimoine, il faut l'accepter telle qu'elle est proposée. L'important n'étant pas de posséder, mais de considérer qu'à travers cette répartition, quelque chose se meurt, une manière de vivre, l'un pour l'autre, même dans la gêne, mais l'esprit en paix. En définitive, la maison pour toi, le champ pour moi, qu'importe, puisque tout s'en va. Et que l'on n'y peut rien. Siamo contenti,
da quando te rasidera so fatti gli spartimenti. Noi un andemo di male, ci pigliamo di ose l'urto e l'oghe di fiuminare di così bello ravorto. A casa per te, odioso per me, tutto si ne va, non si può parare. Odioso per me, tutto si ne va, non si può parare. Per esse vatti cuore, non so cos'è tu risente, qualcosa che si ne muore. Parlato di spartimenti, si ne muore una maniera di campa uno con l'altro, anco pure a strasiera, ma di spirito sano e salvo. A casa per te, odioso per me, tutto si ne va, non si può parare. A casa per te, odioso per me, tutto si ne va, non si può parare. In casa andu e l'ennadu, i lumi un so mai smenti, anco se luce passato, o anno di spartimenti. A casa per te, odioso per me, tutto si ne va, non si può parare. A casa per te, odioso per me, tutto si ne va, non si può parare. C'est les plus grands en tant que poète, Poésie Corse. Et des chansons, même tout à l'heure, j'écoutais leurs chansons et j'étudiais leurs textes. Même 40 ans da lontano, il y a des paroles merveilleuses. Casa Antica, toutes ces chansons que je chante avec amour et qui me rappellent tellement de choses. Voilà, je chante If I'm a Gent. Corrigorosi di Lina, cours, cours, toi l'enfance. Ô fugitive enfance, tu fais comme l'oiseau qu'on ne peut mettre en cage. Tu cours, échevelée, conquérante de joie, de moments fabuleux, issue de connivence. Jusqu'au jour où l'amour, avec sa mandoline, ne jouant que pour toi, vient poser sur ton cœur un étrange bonheur. Come l'isobelia l'anni verdeggiante spenserati a un nome si divina, ve
le lugume cardellina e li ancosenza di ammassi pigliano gli stessi piassi sanno chi per campa un'ora ci vuole passa il lavoro fora ci sono tutte ribe a barca come scaloni c'è un fiume con l'anguille e un orto pieno a miloni per finisce una giornata con maestrasiata c'è sempre un decalchitioso un sumire lasioso cori corosi di lina corunti la sciapilia fa come a gardellina in qua biancio resta cori corosi di lina l'amore da dabilia di chitarre mandolina o come lo sa giugare come li so belli l'anni chi cresce non scavigliare è la più fine sicura piano si va già matura un giorno per stasi dilla e lo lascia ad ortorilla possibili a discorre solo solo con l'amore e so tutti ragionati più dolci che serenati se lo vuole osi indiore mi bigliarà giusto fiore a basso troppo si dillo e la mi pare un angelo ma da bene un momento di metterci da consento cori corozzi di lina, corotti la sciapiglia, fa come a gardellina, in guavian ci onestà. Corri corozzi di lina, l'amore da davinia, di chitarre e mandolina, o oh come lo sa giugà. Come li so bene l'anni chi si svegliano stonati ti sente come una bella che li ole no cadena o la i giarrana animo hanno scelto so cammino oramai so sicuri di se di corre maturi zuccati in antule volte di legno antico più forte non mi chiamano quanto geni e mica rotti pochi pochi ma son muche chi fanno sponta una luce e una canzone argentina come tutta la zidilina cori coro zidilina corotti la sciapiglia fa come a gardellina in guavian ci onestà cori coro zidilina l'amore da dabilia di chitarre e mandolina o come non sa giugà des images d'une clarté étonnante qui jaillissent immédiatement et accompagnent le récit et lui donnent toute sa dimension des images qui ne s'interrompent jamais. Osindiora Margarida, voici l'imploration d'un berger dont le fils était perdu d'amour pour la fille d'une grande dame, une seigneurie de l'époque, votre seigneurie Marguerite. Pour sauver un grand amour, votre seigneurie Marguerite, je vous prie très humblement de m'écouter avec compassion. Faites de l'espérance d'un berger une réalité. Nous sommes nés pauvres et vivons péniblement. Mais pour acheter deux anneaux, nous pourrons vendre la bête de somme. Oh, Signore.
vida, a speranza di un pastore fa dell'asia capita. Ces deux hommes, François et Dominique Vicenti, ont largement contribué à ce que au Grand Austral, à ce que la chanson corse retrouve à la fois son authenticité, son originalité, et retrouve en somme une dimension nouvelle. Je considère qu'à une époque, la chanson en corse était galvaudée, trafiquée, un petit peu tout ce qu'on veut, quoi. Quand on écoutait une chanson de Frère Vincent, et de temps en temps à côté de Mélopée qui ne voulait rien dire, et surtout pas parler de la Corse, il y avait Tragoulin, il y avait Moulay Ouzidel et tant d'autres.
Et de, comme ça, en les regardant de plus près, des années après, on se dit, mais tiens, ça, c'est quand même mon pays. Et quand on dit c'est mon pays avec un grand P, avec le plus grand respect et avec la plus grande humilité. Ils ont, à un moment donné, apporté un registre très particulier, très intimiste, parce que je crois que les frères Vincent ont un registre qui leur est très personnel, qui font qu'ils chantent des chansons qui sont à la fois très anecdotiques, très sentimentales, ça veut dire liées aux choses du quotidien, et puis qu'ils savent mettre en valeur les mots simples qui font que les chansons peuvent toucher tout le monde. Les frères Vincenti représentent une époque charnière dans la chanson corse et peut-on dire en général dans la vie de la culture corse. On peut leur attribuer la gloire d'avoir été cette espèce de mécanisme qui est entre les deux plateaux de la balance, qui était qu'ils sont issus d'une époque où la culture corse avait droit de cité. Nous, on est nés de cette fameuse du mouvement du réacquist, ou réacquist culturel, et entre les deux, il y a eu cette espèce de cassure où les Corses s'étaient un peu perdus dans le tino et dans la chanson française. Enfin, une chanson qui n'était plus notre chanson, c'était une chanson pour les autres. Après toutes les chansons qui ont été faites, surtout après la guerre, du genre Martha, La Boudeuse, Solenzar et compagnie, je dirais que les frères Vincenti ont redonné à la Corse une belle poésie. Des gens sont venus à la culture corse par mode, par stimulation. Eux, je crois qu'ils étaient à un moment, je veux dire, où c'était le grand creux de la vague et où la mode n'était pas à la Scudighez, à Gorsa, c'était plutôt au Flanflan, Marinella et Zumirilli. C'était les petits ânes sur la plage pour faire de l'argent. De par leur texte et leur musique, on redonnait une nouvelle image de la Corse. Et c'est des gens qui n'ont pas fait ça par mode. Moi, je crois que c'est ce qui... Ce que je retiens, c'est ça aussi. Sur le continent, surtout, la Corse était méconnue, puisque bon, ils croyaient que les Corses chantaient la boudeuse sur les barques et compagnie. Dans ce courant-là, se mettre à l'opposé et chanter les merveilles qu'on a entendues et ces chansons qui nous caractérisent et qui nous ont resitués, en fait, ils ont été un peu notre miroir, alors qu'on avait perdu, notre miroir était cassé et ils s'étaient carrément désagrégés complètement. Et eux, ils nous ont donné cette espèce de miroir net, cristallin et précis où on s'est revus. Et je pense qu'ils constituent un ancrage au redémarrage culturel qui s'est opéré par la suite dans les années 70, 75 et 80. Ils ont affirmé la présence et la vitalité de la chanson corse à une époque où il n'était pas si évident que l'on pût continuer à chanter, à produire en Corse et en langue corse, alors qu'il semblait que l'ensemble de la production dans cette langue allait en mourant. Pour bientôt disparaître. Ils ont incarné à leur façon cette notion quelque peu nouvelle d'auteur, compositeur, interprète qui a eu des suites puisqu'il y a eu toute une génération de nouveaux chanteurs qui sont nés un peu dans ce moule-là. Et ce mérite est d'autant plus grand à mes yeux qu'à la même époque, un grand nombre de gens qui étaient aussi de bons mainteneurs de la tradition vocale, de la tradition du chant corse, un grand nombre de mainteneurs ne s'étaient pas engagés dans cette prise de conscience des problèmes que générait et que suscite encore évidemment le regard posé sur la société corse. À l'autre monde, de l'autre monde, un enfant que la fatalité a enlevé à sa mère s'adresse à elle quelquefois. Il lui dit, ma chère maman, le paradis est aussi grand que toi. Et si je t'appelle à l'improviste, il faut que tu saches que Santa Maria, qui te ressemble, me tient toujours compagnie. Elle ne me quitte pas. Alors je me contente, je me souviens, tout comme si c'était toi. All'altro mondo, un tempo è lungo, ci sta l'eternità e m'ha pigliato, attempunato.
di me chi n'ha davà. O cara mamma, o paraíso, è grande come te. Comanda me, Santa Maria, a tu o non mi lascia più, e mi contento, e mi lamento, come se l'era tu. Ti mando un uso colore, o sceglierei tu, ente o prato di un murato che lo face o più, se non si è fra i più belli. Lontano da me, mai da liscio, con Gesù Cristo, chissà quale tu sia, e mi contento, e mi rammento, e meglio un posso dire. Sta bene e ciò che voglio un mio custodio la sa prima che a me qui in l'aria fine come puntine coce senza pianta ore tranquille senza calamità all'altro mondo canta un colombo e paura ne ha per cacciatore c'è un signore o ma un mode d'expression en tout point semblable à celui des ancêtres. Encore une fois, les choses de la vie. À roue de diagarette, la roue d'une charrette. Le poète a dit, objets inanimés, avez-vous donc une âme qui s'attache à notre âme et la force d'aimer? Dans cette chanson, l'objet en question est une humble roue de charrette que le temps a mise à l'écart. Celui qui la regarde se demande par quel mystérieux pouvoir la roue abandonnée, cette roue qui semble dérisoire, se met en mouvement. Elle bouge, elle se dégourdit. Et insensiblement, la voilà qui tourne, qui tourne. C'est alors que le témoin, par la magie du souvenir, la resitue dans le temps. Il lui offre une charrette et une mule. Et tandis que la roue sous la charrette prend de la vitesse sur des routes nouvelles, tout étonné par ce curieux équipage. Le rêveur se retire, souriant d'impuissance. A una ruota di garetta, con fatta che di legno.
c'è un poeta chi l'ha detta, l'uomo si può attaccare. Quella che ho visto io, un giorno mi ha fatto segno, mi capisce a rete meglio se vuole ascoltare. In te a casa di l'abbandono era rembata di tutto il mondo, ma sta ruda di garetta forse si arricomandava. Chi sotto la mia carezza è una giuvista gira, e sta ruda di carretta per quell'ormai scansata, in del luogo di tristezza pensavo a monde sarà. O capriole framante che curia la contrada, ora briste, ora andante, quando l'andavo a carca. A tempo giorno, santa mattina, per ogni giorno tutta varina è sta ruda di garetta che ha fatto campa niente. Se tutti mi state assente, la muda ringrazia. Cercaremo una garetta che ha bisogno di una ruda, e poi anche una muletta stanca di stasi a posare. Fornimente campanile saranno donna di mua, sotto te strade nuelle forse chi sa nastuna di l'allegria di Ugaritelo, chi si muria udintare a ruda sotto careta, partimo in delicatezza e lasciamola girare, partimo in delicatezza e lasciamola girare. Regarde toujours avec une grande humilité, mais avec aussi la plus grande amitié. Ça, je crois que c'est quelque chose que je dois leur donner, parce que, je dirais, me l'ont fait valoir pendant longtemps. Et c'est le plus grand respect, je dirais, qu'un chanteur peut apporter à des auteurs-compositeurs d'une trempe aussi grande que celle des Frères Vincenti. Casa antica. Cette antique maison, burinée par le temps, raconte son histoire. Pour peu qu'on l'interroge du regard. Elle vous dira son âge avec des restes de crépi et l'état de ses pierres apparentes aujourd'hui. Au-dessus de son toit aux teintes délavées, vous y verrez monter une épaisse fumée. Tout cela pour vous dire qu'elle vit comme avant, que son feu s'y active à l'aide du soufflet. Au matin, le soleil se lève dans sa chambre, d'où elle semble écouter des bruits dans la cuisine, tandis que sur la place, le mulet familier attend qu'on vienne à lui, à l'ombre du figuier. Elle est réconfortante, et l'étranger qui passe s'y arrête un instant. Et puis, en s'en allant, il se dit rassuré, ici, rien n'a changé. Thank you.
casa antica di paese. A nostre brigate pese, quando di Ludo Scalone ne parla un altro padrone. Starei sempre la stessa, se l'un bene qualche strano ha fatto un'altra bellezza, quasi mescu la mano. L'anni sono antua baciata, scritti di vecchia calcina, sia cognome affacata, o nemica una ruina. Niente ho detto scolorito, un fumo di mucchio secco, se ne va come spaido, un simo senza soffietto. Che piange, ui attarello salisce, dalla tua stanza sulana, senti un rimore in cucina, in piazza e giunta vagiana. C'è qualche sia in cantina, a pulizia di Pasqua che nasce senza aiuto, e venne ne pan all'acqua e mi tenuti a suo nudo. Per un vogo di Natale ognuno bacia un regalo, un ricco gempa e tu ad olendia secca. A quello che passa solo, stanca sai e forastero, quando tu li vagi in moto, li cacci come un pensiero. Nulla un andarra di male, i giorni di temporale, sinante o d'oburtilone, metti o pane di Sant'Antone. Casa antica di paese, odie più bella che prima, che l'abbia forza di legge per salvarti la mia rima. Se tu cambi di padrone, guarda che lo sia corso, e lo è nato testimone, dunque esposto a un rimorso. Se tu cambi di padrone, guarda che lo sia corso, e lo è nato testimone, dunque esposto a un rimorso. Il y a également cette admirable complicité entre le poète et le musicien. On pourrait les comparer à des orfèvres d'antan, pour qui le temps ne comptait pas. Des orfèvres qui, avec passion, avec amour, fignolent cette œuvre, qui est pour eux comme une véritable œuvre d'art. Pampajour.
Pampajolo, c'est le nom d'un berger ami de la muse. Un berger poète, direz-vous? Y a-t-il un paradoxe? Non, évidemment. D'ailleurs, qui a connu Pampajolo saurait porter à dire de lui Pampajolo, le poète berger. Et ce n'est qu'une pâle appréciation. Parola ben piazzata face scuola senza libro pampagiolo d'amarella quasi rima si ne golle calasì l'amico di Pampagiolo. A Mosa sa scrianzata di te sola innamorata o felice Pampagiolo per ella con i casali con noi per manuali o maestro Pampagiolo Dio corre ad una zitella vagi una campanella o allegro pampagiolo un certo giorno di fiera l'hai creduta sincera amigaccio Pampagiolo, st'amore buia nasce e poi muore si ne fasce, generoso Pampagiolo, buongiorno madami. Accende come una stella un nome di Pampagiolo buongiorno maramigella accende come una stella Je me rappelle le succès et le renom qu'avait eu leur chanson Kifa, hein, qui était
qui était répété, qui était chanté, peut-on dire, par toute une génération, au point que elle avait la valeur d'un emblème. La chanson qu'il m'avait offerte en 1973, et qui est toujours une des plus demandées de la chanson corse, je vous parlais de Kifa. Admirable poésie, où il était question de l'écroulement des valeurs d'une façon magnifique, avec une vérité surprenante et en point d'orgue, une question simple posée. Kifa que ci si buffa. Mais pour moi, la chanson est toujours d'actualité, parce que si certaines choses ont avancé, la chanson, la question plutôt, reste posée, si je ne m'abuse. Une des premières chansons que j'ai eu envie de chanter, c'était Kifa. Et je me souviens l'avoir chantée un soir au cinéma Le Paris, au cours d'une veillée de la Rousta, une des premières veillées corses que l'on faisait. Ça veut dire que le lycéen que j'étais à l'époque, il trouvait déjà quelque chose. En tout cas, quelque chose qui me motive suffisamment pour avoir envie de la chanter et de la faire partager à d'autres. Kifa, qui ci si buffa. Kifa. Une à une, les pierres noires de fumée se sont détachées du vieux four. Un homme qui jadis venait s'y réchauffer s'est arrêté devant la ruine. Il évoque intérieurement la période où ce four ancestral a connu bien des gens. Le four donne le pain vient du blé et les blés des semailles. Association d'idées à travers lesquelles l'esprit de cet homme s'attarde. Mais quand il s'éveille, conscient que tout cela n'est plus, il chante Kifa. Qui ci si buffa? Que faire? Que peut-on y faire? 3, 4. Rimorre di legne e dronche e luce rossa di vorno, di mandili stretti in fronte, una spitta di ritorno. Ogni pietra nel profumo piano piano si è staccata per far piazza un altro lume, la tua dedia disperata. E io che mi so scaldato qualche volta la soviara, mi pare tanto piccato che arriva con più chiara. Chi fa? Chi ci si può fa? Chi fa? Chi ci si può fa? Anche le nostre mai antiche una a una per d'altre case più ricche e di noi assai lontano ci spicchiamo di l'antichi i gaggiamo di paese non tua reda non c'è più fighi si campa o su francese. E io che mi so campato con un pezzo di pane intinto, mi pare tanto peccato che mi sento correstrinto. Chi fa? Chi ci si può fa? Chi fa? Chi ci si può fa? Ed è tutta la confina e risume nada grano. O Gesù e gardeline che cantano guarano. Ma un sole in antelaglia un tribio pare vermato ed un'essa mezza balia si sente come spogliato.
E io che mi so svegliato stamane come una cielo. Sai, io troppo sognato, parto una redanzi delu. Chi fa? Chi ci si può fa? Chi fa? Thank you.